Deuteronomy a ngan 28 a hme 47 nak te kha ka van rel lai. Zeizong vialte nan ngei tengtung zong i Bawipa nan Pathian cu lunglawmhnak le thanuamnak he a rian na ṭuan lo caah cucaah Bawipa nih aan thlahhnawhmi hna nan ral hna cu rawlṭam tihal puan lo le zeizong vialte herhbau cukmak in nan renh hna lai i an hrawh hna hlan tiang thir hawngkual nan hawng ah aa banh an banh hna lai a ti. Pathian bia a si i Israel mi hna vialte kha Jesuh Pathian nih a chuah hna i sal sinak in a chuah hna i lam a hruai hna i thil phun zakip kha an nunnak chungah khuaruahhar he lam a hruai hna. Cu tikah an nunnak chungah Pathian dang biak duhnak le anmah nun seremnak ningin kar an hlan i an ṭhut an dir tikah Pathian nih a timi hna cu zeizong vialte nan nei dih ko, nan nei tengtung ko na tein nan Pathian kha lunglawmhnak hi a rian na ṭuan duh lo a si ahcun na ral hna sal ah khan kan chiah ṭhan lai a ti. I cucaah cun tuzan caan ah hin kan nunnak chungah hin Jesuh Khrih dawtnak a thei cangmi nangmah le keimah nih hin zeizong vialte kan nei tengtung kan neih lo hmanh ah nundamnak kan neihmi ruang te zongah le amah dawtnak a kan tincotermi te ruang zongah khin lunglawm le thatho taktak in a rian kan ṭuan lo a si ahcun nihin ni ah sali kan rak tannak hmun ah khan kan tanter ṭhan hna lai timi hi Pathian bia a si. Cucaah cun ka luat peng ko lai, kei cu mi luat ka si cang, ka luat peng ko lai ti kan i ruah i kan hna ngam tuk dingmi hi Bawipa nih a kan duhpiak lo. Amah lei kar hlan le amah lei i um hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a rak si. Cucaah cun Israel mi hna kha an daithlang lai i keimah hi an ka philh lai i an duhning le an serem ning an nung sual lai ti a phan ruangah nan neih zeizong vialte nan nei tengtung ko na tein Bawipa nan Pathian cu lunglawmhnak le thathawhnak he a rian na ṭuan lo a si ahcun a ti. Cucaah cun tuzan caan ah hin u le nau hna kan si khawhnak tawk cio tein Bawipa kan kawh auhnak zawn ah hin lunglawmhnak le thathawhnak te he kan sinak zawn tein a rian kan ṭuan lo a si ahcun Bawipa bia si keimah bia si lo. Pathian bia si Bible nih a kan cawnpiakmi si. Kan nunnak cung i a tlung te dingmi thil khi Bawipa nih a kan cawnpiakmi si. Cucaah cun kanmah le kan si khawh tawk le kan khap tawk le kan phak tawk ah hin lunglawmhnak he thathawhnak he Bawipa rian hi ṭuan ko hna usih. Biakam thar ah kan hmuhmi cu zeitindah ti nangmah i nangmah khamhnak thawngṭha kha thather le zei phan bu tein chim ko ate. Mizo ah cun zeitindah kan hmu tiah cun i chandam na chanchin cu hlau le khur cung zel in phuang rawh ate. Kan nin ni i khamhnak dawtnak Pathian dawtnak ṭhatnak kan tincomi hi kan thiam tuk ruang le kan hngalh tuk ruang le kan ṭhat tuk ruang le kan fel tuk ruangah si loin kha kan tincomi kha ṭih bu le phang bu zong in kan chim peng hi Bawipa nih a duhmi a si. Cucu a kan timhpiakmi zong a si ti khi biahmaiṭhi te van chim ka duh. Tuzan caan hin u le nau hna kan nunnak ah hin kan tlinh tuk ruangah hin zumtu ṭha kan si lo aw. Kan fel tuk ruangah hin zumtu ṭha kan si lo. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak vel ruangah a fel lomi le a ṭha lomi kha felnak lamthluan ah a kan hruai lio cuahmah ah hin lunglawmhnak le thathawhnak he Bawipa rian kan ṭuan duh lo a si ahcun Bawipa nih sal i a rak kan tanternak Satan sal ah a kan tanter ṭhan lai i kan hawng kual kha a kan bah ṭhan lai i hliphuak kho loin kan um sual lai ti phan a um. Cucaah cun kanmah le kan sinak tawk cio ah hin lunglawmhnak le thathawhnak te hin Bawipa rian ṭuan hi tim ko hna usih ti te khi tuzan caan ah khin kan van sawm duh ṭhanmi hna si. Le atu cu Bawipa sinah lunglawmhnak bia chimnak thlacamnak kan nei hna lai. Kan nunnak vialte Bawipa kut chungah kan chaan ṭhan dih hna lai. Nihin ni tiang damnak a kan petu hi Pathian a si. Kan ṭhawnnak, kan fimnak ruang le kan neihmi ruangah hin a nungmi kan si lo. Bawipa nih nunnak a kan hlanhmi ruangah a nungmi kan si ruangah Bawipa nihin ni tiang nundamnak na ka pek ruang kaa lawm tuk. Hmailei kan kar hlannak ding zong hin Thiang Thlarau nangmah bawmhnak le hruainak ka herh ko tim Bawipa sinah kan nunnak le kan caan vialte hi ap ṭhan rih hna usih ti kha kan van sawm duh hna. Pakhatnak ah, pahnihnak ah Bawipa nih hmailei a ra laimi ah zeitindah kar kan hlan lai? Nu hna nih kan si khawh tawk Bawipa ca Bawipa ram ca kar kan hlannak hi hmailei zeitindah kar kan hlan lai kan thei lo. Thaizing kong hmanh kan i thei lo, tuzan kong hmanh kan i thei lo. Cucaah cun Bawipa kut chungah chan rih ko hna usih. Bawipa nih a rem, a herh, a ṭha, a ti lang a ti a si i a rianṭuannak hi a peh soh duh lengmang a si ahcun hmailei kan kar hlannak ding ca zong hi Bawipa kut chungah chan ko hna usih ti khi kan van sawm hna. Tuzan ah philh lo tein Mah cucu pahnihnak ah kan cam chih hna lai. Pathumnak ah thaizing ah DC ah ram le miphun caah rawl ulh ah thlacam ah kan Khrihfabu zong in kaa palh lo si cu minung 12 hrawnghrang hi thawh an i tim ve. Bawipa sinah thla cam piak hna usih. Khika an va kal tikah ram le miphun ca thla an cam bantukin anmah zong ah thlarau thazaang ṭhawnnak caknak an neih ve i kan Khrihfabu sinah thlarau tirawl at an rak kan phorh khawh nakhnga ding caah Pathian biathli an va theih ve khawh nakhnga ding ca le an lamthluan caah Bawipa kut chungah chanhpiak hna usih ti kha kan van sawm duh fawn hna. Pathum si. Cun palinak ah atu hi hika zawn hi zarhtling zarhtling zong in kan ti kho lo sinain zarhthumnak se Bawipa nih lam a kan hruai mu. Bawipa ṭhat tuknak ruangah si. Innchungkhar khar zong Bawipa nih a dawt tuk hna ruang caah si i e Bawipa nih a kan fialmi cu chim kha se kan nih caah cun thlacam a si, hlasak a si, natin a ṭuantu kha cu Bawipa si cang lai. Hi hnu hmailei in cun nan nunnak chungah nan i lak ning le nan pom ning a zir in khan nan i nah le nan Pathian nan i pehtlaihnak kha a biapi cangmi a si. Cucaah cun hi hnu hmailei ah Bawipa tu nih rian a ṭuan cang lai. Paul nih zeitin ti kei cu chimtu lawng ka si ti, mi a thleng khotu le mi a tuah khotu ka si lo ti. Keimah cu Pathian nih thawngṭha chim dingin rian a ka khinh ruangah khan ka thih hlan lo tiang kha a ka khinhmi rian cu ka ṭuan lai nain mi nunnak cu ka thleng kho lai lo te. A thlengtu cu Pathian a si lai te. Cucaah cun zarh thum tiang Bawipa nih lam a kan hruai i innchungkhar khar ah kan si khawh tawk thlacamnak in hlasaknak in Pathian bia in kan i ruahmi vialte kha Bawipa Thiang Thlarau nih hi hnu hmailei ah pemh chinchinnak in pe hna seh law theih chinchinnak an pek khawhnak hna hnga ding caah innchungkhar khar ca zongah thla kan cam ṭhan lai ti zong kha palinak ah van chim ka duh. A donghnak panganak ah nihin tuzan caan ah hika zawn ah a rak rami Khrihfa ah Khrih ah u le nau hna nan dihlak te hi nan nunnak ah hin thlarau tlau zawn ruahnak mi cungah zei kan ti lai thazaang pek duhnak lungthin taktak neih lo ahcun tuzan bantukin hin caan pek khawh a hi a har tuk US ram ah cun. Cu cu lio caan ah hi bantukin caan nan van pek mi kha keimah keimah nih hin ka tlin tuk le ka thiam tuk ruangah ngaih duh ah ratmi si loin Bawipa ram caah atu ah ka chim bantukin khan Bawipa na Pathian rian cu lunglawmhnak le thanuamnak he na ṭuan lo ahcun a ti i nangmah na nunnak ah aw Bawipa rian pei ka si cu, Bawipa rian ṭuan ding ka si, ka si khawh tawk thla ka cam ve lai, ka si khawh tawk ka pum in Bawipa sunparnak ka pek ve lai timi ruahnak te he tuzan caan hika zawn ah a rak phanmi nan dihlak cung zong ah hin thlarau ṭhawnnak, thlarau cahnak Bawipa nih in pe hna seh law hmailei chinchin zong ah khin Bawipa duh ning in kar hlangmi thlarau lei ah e zei kan ti lai a cakmi a ṭhawngmi nan si khawh nakhnga ding ca zong ah khan Bawipa nih thluachuahnak zong in pe hna seh law tuzan caan ah kan dihlak ca zong cun thlacam cu kan herh ko ti kha tuzan caan ah van chim chih ka duh. Cu panga te cu philh lo tein kan nunnak ap pah buin thlacam hna usih. Zei ruang cu a donghnak lei khi cu lawmhnak biachim le vei lawng a si cang tik ruangah khan thlacam van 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 ti kha a um ti lo ruangah khan pum ap pahnak le kan program kan caan vialte ap pahnak he kha thil panga te kha philh lo tein Bawipa kut chungah chan hna usih. Bawipa sinah kan duhnak kan sinak kan chanh tikah hin Bawipa nih theihpiak lo na kan um hrimhrim lo. Kan duh ning si loin kan herh ning tu le amah nih a ram kauhnak ding caah herh a ti ning tu hin kan nunnak chungin rian a rak ṭuan zungzal bantuk te khan lungthin di umnak tein khan kanmah le kan serem ning cio in kan thla cam hna usih law sau bik amen kan i hrawm te hna le thla kan dihlak tein cam hna usih. Thlacamnak a kan theihpiak zungzal tu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. I minung hi kan i khat cio lo i kan Pathian kan va biaknak zong ah siseh minung kan nunnak kan taksa sining zong hi minung hi kan i khat cio lo. Kan mui aa dang, kan sining aa dang, kan yawng aa dang bantuk kan ruahnak zong aa dang i Pathian Thiang Thlarau kan tinco dan zong aa dang i kan pianthar dan Jesuh Khrih ah cun piang kan i khat dih ko na tein kan donson dan kha a rak i dang cio. Vei Dr. David Van Bik nih a chimmi cu zeitindah ti tiah cun van i ruah ti khi cu a thiang ko ee ti. Sinatein a tlaknak vawlei a zir khin a hang a luang tawn a ti. Cu ek lakah van van ruah cu a thiang tuk natein cu ek lakah a tlak a si ahcun a hring in a luang te. Vawlei sen cungah a tlak a si ahcun a sen in a luang a ti. Cu bantukin cun nihin ni ah hin Jesuh Khrih a khamhnak cu kan i khat dih ko na tein kan tinco ve mi van lei thlarau kha a thianghlim tuk ko na tein kanmah kan lungthin ah kan tinco ning le a hang luan dan belte ca khat cio lo maw? Tuzan caan hin kan ho hmanh hi kan i khat cio hna lo. Sinatein a khat. tein Bawipa nih a kan duhmi cu zeidah ti zultu hna kha zeitindah ti hna tiah cun va kal u law vawlei cung phun hmun zakip ah khin ka thawngṭha va chim u law a ti. Zumtu a va ser hna u a ti lo, zultu a va ser hna u a ti. Nihin ni ah Khrih dawtnak theimi kan zapi te hi Jesuh Khrih zultu le Jesuh Khrih thawngṭha phuangtu si ding na kan duhmi kan si. I Jesuh Khrih zultu le thawngṭha chimtu dingah a kan duh lio caan ah khin kanmah nih hin kan tlimh tuk ruang le kan ṭhat tuk ruang le kan fel tuk ruangah thawngṭha bia hi a chim in a phuangtu dingah nihin ni ah vawlei ah aa tlakmi hohmanh kan um lai lo. Nu hrinfa in vawlei ah a chuakmi minung hohmanh aa tlakmi kan um lai lo. Billy Graham cu a thi cangmi thawngṭha chim minthang taktak a si natein a nunnak ah khin va um cil usih law a kan deuhnak cu um ve ko le cu. Tikhin a si thil timi hi. Cucaah khin zakhat ah zakhat perfect a tlingmi minung kan um lo. Zakhat ah zakhat a tlingmi cu Jesuh Khrih lawng a si. Cucaah cun cu Jesuh Khrih nih cun ka nawl rak ka cawng u a ti. Cu a nawl cu kan cawn khawh nakhnga ding caah nitin in Paul nih zeitindah ti kei nih Jesuh Khrih nawl ka cawn i nannih nih keimah ka nawl rak ka cawng ve u. Zei ruangah ti ahcun kei cu nifatin tein ka thi zungzal a ti. Zei ah dah kan thi a herh ti ahcun ing a puang tawnmi ka taksa ingpuannak a chuah caan ah khan thi a herh tawn. Thin a hung tawnmi ka nunnak ah thinhunnak a chuah caan ah khan thi a herh tawn. Aa lawm kho lomi ka nunnak ah lawmh lonak a chuah caan ah khan thi a herh tawn i aa lawm pengmi Jesuh a tlingmi Jesuh Khrih nun tu in khan nifatin te kan nunnak ah kan nung ding in nun cawng ding in Bawipa nih a kan duhpiakmi kan si. Tling tuk usih law Jesuh kan herh lai lo cu. Fel tuk dik tuk usih law Jesuh kan herh lai lo. Cucaah cun kan din lonak tete, kan fel lonak tete, kan tlin lonak tete hi a tlingmi le a dingmi Jesuh Khrih nun hrawm ding in a kan duhpiak caah a si. Cu nih cun kanmah ah chuan tur kan chuan ding kan nei ti lo. Amah thawng in tiin aa chuang dingmi kan si tawn. Nitin kan nunnak ah khin thil ṭha ti kan duh, thil ṭha ti kan duh. Cu thil ṭha kan tuah khawh nakhnga ding caah cun kan nun ah khin zeidah dawntu a si hnga? Pathian tel loin, Jesuh tel loin tuah kan kan timhnak tawn ah khin a kan dawntu si tawn cu. Sinatein Jesuh telnak hmun in tuah kan kan timhmi le kan tuahmi thil ah khin cun Bawipa nih khin sunpar lianngannak a co i amah ṭhatnak thawngin amah tinak thawngin ti cun kanmah ah khan ṭhatnak a um kho tawn ti lo. Cu ruangah cun amah nih khan sunparnak tlamtling a tinco tawn. Cu a tincomi sunparnak cu kannih zongah khin tlamtling te khin a kan a kan rak hrawmh ve tawn ti khi tuzan caan ah hin biahmaiṭhi te ah chim ka duh i ka nunnak lamthluan ah hin nanmah zong nan si cio ko lai. Ka tuak ve tawnmi cu zeidah a si tiah cun aw Pathian zumtu nun kar kan hlannak ah hin Khrihfa kan si i kar kan hlannak ah hin aw zeima caan ah cun a va har hringhran dah, zeima caan ah cun khi zei kan ti lai i Mizo dan cun an in om khi an in om hluah hluah thin nun khi. Sihmanhsehlaw cu an in ommi chung zong in cun ka van tuak ṭhanmi i kan nunnak hi kanmah le kanmah khin kan i ṭemṭawn kan ti lai cu. Zei ruangah? Khrih nun kan neih ruangah aa ṭemṭawnmi chung i an in om tukmi chung in khan zeidah ka nunnak ah khin thil a rak ra ṭhan tawn tiah cun Jesuh Khrih nih vailamtahnak cungah zungzal nunnak ka neih nakhnga ding caah a tuar a in lio caan ah khan zei bantuk in dah a tuar timi ka van ruah ṭhan tikah khin aw kei te hna cu zeihmanh pei a si lo hi timi nunnak nih khin ka nunnak ah khin thathawhnak, zaangtlunnak, lawmhnak khi a van ka chuahpiak ṭhan tawn. Jesuh Khrih nih nang le kei nunnak kan zungzal nunnak kan neih ve khawh nakhnga zeidah a tuar timi khi van tuak ṭhan hmanh. Vailamtahnak kha a inn lio a inn lai ah khan an tuknak hmavualpi he khan cu vailamtahnak tung a put lio caan i a kal lio caan ah khan ni zeitluk in dah a linh timi kha van tuak hmanh u. A hma le a rung he khan zeitluk in dah a thlan le a daw le a thi a chuahmi nih khan kha a hma le a rung kha zeitluk in dah a tehter lai timi kha van tuak hmanh u. Amah lawng in harsatnak nangmah le keimah sualnak vialte kalpi ding in Kalkatta lei ah kal cuahmah lio khan kha i i vailamtah tung a put i a kal cuahmah lio khan umhar lileng le khuaruahhar in dakaw kha Kalkatta lei kha kanmah kan sual vialte phur in dawh kal cuahmah ko cu, kal cuahmah ko cu. A vui bak lo, a vai bak lo Jesuh kha. Filipi chungah cun zeiti nawlngeihnak kha thih tiangin a zulh vailamtahnak cung i thihnak tiang a ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun ni caan hin u le nau hna cu nun ka ruah tikah cun cu nun ka tuak tikah cun aw Bawipa caah hin ka ing rua ka tem rua ka timi hi zeihmanh a si lo hi ta ti ka ruah ruangah hin do thatho lo kho lo le lawm lo kho lo le a rian ṭuan lo kho lo in ka nunnak hi a ka fuihtu cu makha thil te kha si. Nihin ni ah hin kanmah lawng hi tuar tuk in kanmah lawng hi i a fel bik in kanmah lawng ṭha bik in kan i ruah lio caan ah cun cu nih cun a kan nenh tawn i kan nunnak ah hin hlippuak kho loin hawngkual atu nai tak i hawngkual timi kha makha si. Kha hawngkual nih khan a kan nenh tawn i hlippuak kho loin kan nunnak hi rethei taktak in dawh kan nun tawn aw. Sal ah cun kan tang lo cu. Hawngkual pi cu kan phor taktak in a kan hrem taktak lo na tein nitin kan nunnak ah cu Jesuh Khrih vailamtahnak i phur i kan kal lo caan paohpaoh ah cun kha hawngkual nih khan a kan nenh zungzal ko. Sinatein Jesuh Khrih vailamtahnak tung hi a rit tukmi a lo ko na tein aa dawh tukmi le a zaang tukmi le kan nunnak ah damnak dawh a si cu. Thathawhnak a kan pe ṭhantu le zaangtlunnak a kan pe ṭhantu le sualnak vialte a kan mertertu cu kha vailamtah tung kha si. Jesuh nih aa phorh i a kal i chim lo ceih lo te le rel lo tein hawi pakhat zong nei lo tein retheihnak le harsatnak le ningzahnak vialte le fahnak vialte tuar in nangmah le keimah nih luatnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah hnge tiah kalpi Kalkatta cungah thihnak lakah thihnak a fak bik a tuar tiang zong kha holh lo tein holh lo tein dai tein nangmah le keimah ca i a tuarnak kha van tuak ṭhan ahcun nihin ni ah hin nihin ni kan nih nih kan re theih ve mi te le kan tuar ve mi te hna hi cu chim awk hmanh aa tlak lo mi a si. Hlaphuahtu nih ti hawi nih an lu hlo in an ṭuan kei ka chim ding Bawipa hmai ah zei a um lo a rian chung i sifak i in mi khi si ti zei a rian timi cu nihin ni caan i ret na thabat tuk bu te zong i mi caah thla ka cam te hi a ṭhahnem na ti i na rak chuah mi te zong kha si ko lai. Keimah bia ngaih hi kei hi keimah nih zeihmanh fimnak thiamnak hngalhnak kaan chim kho hna lo. Keimah bia ngaih ruangah khan ra lo in Bawipa rian ka ṭuan timi na rat mi nih khan na zaang an damter lai cu. Keimah bia rak ngaih duh ruang i na rat ding a si ah khan cun ah ka ngai fuam lo ti caan khi tam tuk minung sinak cun kan si cio. Pastor te nih thawngṭha an chim i an chim cia le an chim cia an chim tikah khin zei cun zei kan ti le a voi tam tuk kan i nolh tikah khin a kan sim an nin om ka timi tu nai cu nin om hluah hluah lei ah khin kan kal dih tawn. Asinatein khi bantuk lei kam in si loin aw ka ca hrangah thih tiang holh lo tein tuu fano te bang a tuartu pa caah hin nihin ni te ka timi hi Bawipa rian ka ṭuan mi pei si ko cu Bawipa rian ka ṭuan mi pei si ko cu timi lungthin he in cun nin omnak lei ah khin a kal ti lo. Tha a zor lio caan zong ah thathawhnak lawmhnak hi a kan kalpi chih lengmang. Tuzan caan ah hin nangmah nih cun keimah bia ngaih ah ka ra na ti men lai. Kaa pum na ti men lai nain Bawipa mithmuh ahcun ka rian ṭuantu ka sal ṭha ti khi si. Bawipa mithmuh ahcun ka rian ṭuantu ka sal ṭha. Kan hnu le ni ni hnih ni zan ah ka ti cang kha. Thlarau fa kan hrin a herh ka ti cang kha. Zei ruang ah dah thlarau fa kan hrin khawh lo ka ti cang kha mu. Cucaah cun tu tuzan caan hin Bawipa mithmuh ahcun thlarau fa hring ding ka mo ṭha ka fale ṭha ti hin Bawipa nih cun a kan hmuhmi a si. Kan ruah ning lei bantuk khi rak si lo ti khi tuzan caan ah hin van chim ka duh. Cucaah cun kan thazaang a der lio caan ah, kan lung a dongh lio caan ah, kan tha a bat lio caan ah kan nakin a tha a ba tukmi Jesuh Khrih khi kan mitthlam ah cuang peng seh law kan lung a dongh lio caan ah a lung a dong bal ve lo i a kan daw pengtu nangmah le keimah caah cun tuar a huam pengtu Jesuh Khrih khi kan mitthlam ah cuang ko seh. Hallelujah. Cu cu a cuan paohpaoh a si ahcun teinak lawmhnak hi kan nunnak ah um ṭhan zungzal ko lai. Timi te kha tuzan caan ah khin biahmai ṭhia forhfial kan duhmi hna si i tuzan caan ah hin i i ruahṭi ding in kaa thimmi cu Joshua a ngan pasarih hi a si. Joshua a ngan pasarih ahcun zeidah kan hmuh ti cun Akhan sualnak timi kan hmuh. I makhakha chung kha pakhat pahnih pathum ti khin ka ṭhen i pakhatnak ahcun Akhan Akhan a sualnak te kha tlawmpal te kan van langhter te le makhakha kha he pehtlai te khan kan van langhter hlan te ah khan Bible cacang e Joshua chung kha cu kan chim dingmi si ko nain chirhchan deuh te i ka van i thimmi cu Jeim a ngan pakhat a hme 22 nak te khi ka van rel le Jeim a ngan pakhat a hme 22 nak te khi ka van rel lai. A bia kan theih paoh ahcun a za tiah nanmah le nanmah kha i hleng len hlah u. A bia cu a tuahtu in tuah deuh u. A bia ka theih tiah a za tiah nanmah le nanmah kha i hleng hlah u. A bia nan theihmi kha cu tuah tu tuah deuh u ti James chungah. Cucaah cun a bia ka theih cang ko, ka hngalh cang ko, a za ko, kan kan rak ti hi rak i hlen rak si rua. A tuah tuah tu hi a rak biapi deuhmi rak si rua. Cucaah cun hika zawn ah hin James ah cun fiang tein a kan cawnpiakmi cu a bia na theih lawng kha za lo. Cucaah cun a tuah tuah tu kha na tuah deuh ding a si a ti caah kan tuah khawh nakhnga ding caah Pathian Thiang Thlarau nih kan bawm ko seh. Fat Peter Peter pakhatnak a ngan pakhat a hme 14 te khi ka van bawmtu ding thotho ah ka van rel ṭhan le Peter pakhatnak Peter pakhatnak 14 nak Pathian nawl kha ngai u nan rak hruh lio i nan rak ngeihmi duhnak nih khan nan ziaza cu in uk ti hna hlah seh ti. Pathian bia kha ngai u nan rak hruh lio i nan rak umtuning nan ziaza nih khan atu cu in uk ti hna hlah seh. Zei ruangah atu cu Pathian fa kan si ruangah kan fim cang ruangah khan Pathian Thiang Thlarau tu nih khan rak kan uk deuh ko seh timi khi si. Cucaah cun kan rak hruh lio Pathian fa kan rak si hlan kan rak hruh lio ah cun kan duh te paoh in nun kha a rak kan onh ko rua. Kan duh te paoh in rak ṭhut rak dir le kan duh te paoh in rak cawl rak cangh kha a rak ṭha ko rua. Asinatein atu cu kha kan rak hruh lio bantuk si ti loin mifim kan si cang i kan ziaza kan sining zong kha mifim bantuk tein khan nun ding kha hika zawn ah hin Peter chungah cun a kan cawnpiakmi rak si ṭhan. Cucaah cun tuzan caan ah hin Pathian nawl tu kha ngai ko hna usih. Cu Pathian nawl a ngaimi hna paoh nih cun cu Pathian nih cun lam a hruai ko hna lai ti kha phundang lei deuh in cun van chim ka duh. Cucaah cun Pathian bia kha ngai ko u, nan rak hruh lio i nan rak ngeihmi nan duhnak ning khan nan ziaza cu an uk ti hna hlah seh. Nannih aan kotu hna Pathian cu a thian bantukin nannih zong kha thiang tein nung ve u. Aan kotu hna Pathian kha a thian bantukin nannih zong kha thiang tein nung ve u. Cathiang nih keimah ka thian caah nannih zong nan thian ve awk a si tiah a ti te. Cathiang nih keimah ka thian caah a chim duhmi cu Jesuh Khrih nih keimah ka thiang i soisel awk zong zeihmanh ka um lo i mithiang mi soisel awk um lomi mitling mi ka si bantukin hin keimah bantukin nun i cawng ve u, nun i zuam ve u a kan ti piak duhnak a si. Cucaah cun a liam ciami a hlan lio ah cun kanmah nih kan serem ning le kan duh ning kan nung na tein kan hruh lio bantukin nun kha kan senh ti lo i mifim bantukin nun a kan fial cang caah khan mifim bantuk i kan nun khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau bawmh sawm lengmang kha harh cang. Kan taksa sinak kan tei khawh lo a si ahcun nikhat pumpuluk rawl kan ul khawh lo zongah ni cheu te zong khi rawl ulh piak ko hna usih. Khikhi taksa tei taksa sinak ka tei khawhnak a si. Kan taksa sinak a van ṭhawn deuh le kan taksa sinak a cah deuh tahchunhnak ah kan taksa duhnak tuah duhnak lungthin a cah deuh a si ahcun na taksa kha rawl tam deuh na pek caah a si. Na taksa ṭhawn deuh caah a si. Khi a si ahcun nikhat chung si lo zongah ni cheu te zong khi rawl ei lo tein na pum van i hrem law rawl kan rawl ei lo i pum van i hrem i Bawipa sin i thla kan van cam tikah cun kan taksa ṭhawnnak te kha duhsah tein a zor i kan chungnun kha duhsah tein a ṭhang i a fimnak lam kha kan cawnpiak cu thianhlimnak lam kha kan cawnpiak. Cucaah cun rianṭuan pah in hin rawl ul hi a har ngai te a si ko na tein zeimaw caan ah cun kei zong ka taksa sinak a ṭhawng deuh cang ka cak deuh cang ka ti si ahcun cu mihrut bantuk i kan nunnak hnga lo ding caah mihrut kan rak si lio i kan duhning bantuk kha ka tuah sual ṭhan nak hnga lo ding caah mifim bantuk in kar ka hlan ṭhan nak hnga ding caah ka taksa pum hi nazi 24 chungah khin nazi 12 chung te hna cu ka van hrem ve tawn. Cu kan van hremnak nih khan nunnak kha an van ka siamremh ṭhan lengmang. Kalom pa bia tuzan ah na tei khawh lomi thil a van um a si ahcun pum hrem in Bawipa sawm ko hmanh. Bawipa nih teinak kha an pek hrimhrim lai timi hi amah ka khan ngam. Kan nih cu kha bantuk kha kan siang lo, kan taksa hi kan i dawt tuk cu mu. A hmun lo dingmi kum 70 kum 80 lawng a dam dingmi kan taksa hi kan dawt tuk i rawl tampi kan pek, ei ding tampi kan pek, nung seh, ṭhawng seh, cak seh ti kha kan duh tuk. E nge tiah kan cenh, kan cenh bantuk tein a ṭhawng i a cak taktak i kan taksa cu a cak i a ṭhawng i a duh ning paoh in a kal i kan thlarau tu cu a thazaang a der i a ngaih a chia i der fimfiam tein a rak um i a rak ṭhawng kho ti lo. Cu tikah cun kan nunnak ah duhtlinnak taktak kan hmu ma, duhtlinnak taktak kan hmu kho ti lo. Kan nun a si a vang, kan i lawm kho lo, kan hna a ngam kho tawn lo. Cucaah cun a tlinnak taktak taktak kan hmuh khawh nakhnga ding caah cun kan taksa duhnak thil vialte kha kaltak in amah duhnak tu kha zulh ding kha a kan sawmmi a si. Khakha Bible kan i chirhchanh dingmi a si. Le hika zawn ah hin Joshua a ngan pasarih chungah hin Akhan sualnak hi kan hmuh. Akhan sualnak cu zeitindah si tiah cun Joshua nih Jericho kha a tei timi kha utluang te na kan chim cang mah ka sermon te kha nan thei ti ma thei ti lo dek. Joshua nih Jericho kha an tei timi te kha kan chim cang kha. Jericho kha Pathian ṭhawnnak thawng in an lak i Pathian nih zeitindah rak ti hna kha kan i chingchiah ti ma? Pathian nih zeitindah Jericho nan tei dih hnuah zeitindah nan um lai a ti hna kha? An hranchaw vialte kha nan i lak dih lai a ti. An hran an hranchaw vialte nan i lak dih lai ti. Saul cu ral tuk a fial i Amalek mi kha na tuk hna lai na thah hna lai zeihmanh na la lai lo a ti. Sinain Joshua cu Jericho kha na thah dih hna lai i an neimi chawva suingun vialte kha na lak na lak dih lai ti. Cucu thluachuah a pek caah a si cu. Thluachuah a pek cu. Thluachuah a pek ruangah khan naa lak dih lai i naa rumpi lai tinak si. Joshua nih cun Jericho cu Bawipa ṭhawnnak thawng a tei taktak i an hranchaw, an sui, an ngun, an nei, an chiah vialte kha aa lak dih. Aa lak dih i Joshua nih amah kawl hau lo tein a rum. Cucu Pathian nih a ti, zeiti na thlawh lomi thil na ei lai. Amah tuah hau lo tein a rumnak kha Pathian bia kha rak si cu. Amah nih zeihmanh tuah hau lo na tein Joshua cu a rum. A rummi zeidah a si tiah cun kha hranchaw vialte he khan an kal. An kal i Jericho khua an tei dih le cangka tein khan Ai khua kha doh ṭhan ding an si. Nihin ni zumtu hna kan nunnak ah hin kan lungthin vanpang Jericho pi hi kan chimh dih cang hnu zong ah hin nitin kan nunnak ah hin a kan uktu Satan duhnak thil vialte hna hi thah peng hi a kan kan herh timi hi tuchun caan ah hin thazaang pek kan duh hna. Ai khua kha va lak ṭhan hau. Jericho a cimh lawng in khan Jericho an tei lawng in khan a kamhmi hna Kanaan ram khan phan kho lo. Jericho cu an tei ko na tein Kanaan ram phanh khawhnak hnga ding caah khan Ai khua kha tuk ṭhan hau. Tuchun ni ah hin Kanaan ram thlarau ah duhdimnak nun taktak kan neih khawhnak hnga ding caah kan lungthin vanpang Jericho cimh lawng a za lo i kan nunnak chungah nitin in kan thah a herhmi Ai khua khi rak um ve rih hoi. Kan nunnak ah duhnak, hakkauhnak, Pathian nakin zeidang vialte cungnung i chiah duhnak lungthin thil dang tampi kan nunnak ah a bawimi thil vialte hna kha hrawh ding kha Bawipa nih a kan duhpiak ṭhan. Cu hrawhnak ding caah cun kal an i tim. Cu kal an i timh lio caan ah cun a ti. Zeidah an an cungah a ṭang tiah cun Joshua nih cun Jericho in Bethel in chaklei i a ummi Beth Aven pawng i a ummi Ai khua ah mi a hei thlah hna i ti Jericho i mingiatu thlah hna bantuk te khan Joshua nih khan Ai khua khan mingiatu thlah ve hna ṭhan in mingiatu a thlah hna i doh ding i an va kal tikah khan zeidah an cungah a tlung tiah cun cun Ai khua mi nih a hme panga ah cun Ai khua mi nih 36 tluk an rak thah hna ti. Ziah Pathian nih kan teipiak hna lai. Joshua na ral ṭha ko, na sinah ka um peng lai a ti ṭung. Pathian kha Joshua sinah a um ne lo maw? Zei ruang dah ai khua teinak ding ca le va laknak ding ca anmah tu an rak thih hnga ti kha ruah awk ngai a si. Tuchun ni ah hin Jesuh Khrih nun nei cangmi nangmah le keimah zong Jesuh Khrih thawngin sual tampi hi kan tei ko lai, kan ti ko lai. Jesuh Khrih nih zeiti vawlei cu ka tei dih cang a ti cu mu. Ti hlah u, vawlei cu ka tei cang a ti. Asinain zei ruang dah nang le kei nih vawlei hi kan tei ve lo? A ruang um men lai. Kan tei ve dingmi vawlei kha kan tei kho lo cu. An tei dingmi ai khua khan tei kho lo Joshua te nih. A ruang a um zei ruang ah dah si hnga? Nihin ni ah nang le kei hi nitin kan nunnak ah hin ṭih hlah, vawlei cu ka tei cang a kan ti ko na tein zei ruang ah dah a tei cangmi vawlei ah a nungmi a fale kan si ko na tein vawlei kan tei khawh ve lo. Nitin kan nunnak ah vawlei hi zei ruang ah dah vawlei tu nih hin a kan tei lengmang, a kan tei lengmang, a kan thah lengmang. Ka Chim duhnak nan i fiang ma? Thiang Thlarau nih nan nunnak chungah in fianh ko hna seh. Zei ruangah dah a tei cangmi vawlei ah a nungmi Pathian fale nih hin zei ruangah dah vawlei kan tei khawh ve hnga lo? Cu tikah cun minung 36 tluk kha an thah hna i khua ah hmailei ah Siberian tiang in an dawi hna ti kha zoh hmanh u. An dawi chap rih hna, an thah hna hnuah an dawi chap rih hna. Nihin ni ah hin zumtu u le nau hna, Jesuh Khrih nun kan nei cang na tein tei cangmi vawlei ah kan nung ko na tein vawlei nih dawkaw dolh a kan timh hi. A kan thah cuahmah, a kan dolh cuahmah hi. Cu chungin cun kan chuah khawh nakhnga ding caah a tei cangtu pa ṭhawnnak cu ya kan i lak khawh kon lo. Zei ruangah cu laknak ding ca le cu ṭhawnnak a rian ṭuannak hnga ding ca cun kanmah hin dawntu thil a ummi um ko lai. Cu tikah cun Joshua cu a ti, a puan vialte kha thleh dih i ti, Bawipa kuang hmai ah cun vawlei ah a bok i a au a ṭap. Zei ruangah a mi hna an thih le an dawi hna hmuh tikah cun a lung a fak tuk. Tuchun ni ah hin zumtu u le nau hna, nang le kei cu Jesuh Khrih ah lawmhnak nunnak kan nei ko. Natein a tluril ve cuahmah mi chanchuah haumi kan hmuh zongah hin kan puan khek in vawlei ah kan bok rih lo cu. Bawipa kan au lo hrimhrim. Bawipa kan ti lo. Keimah zumtu nun ah hin ka tuak ve tawnmi cu zumtu nun ah hin selfish mah zawn lawng ruahnak po popia kan tam tuk. Nihin ni zumtu nun ah hin mah lo keimah ka pianthar cun za ko, ka chungkhar an pianthar cun za ko, keimah ka luat cun za ko timi zumtu nun kan tam tuk rihmi hi hika zawn te ah hin Joshua nih fiang tein a kan cawnpiak duhmi a si. Joshua cu a mi hna an thah hna tik le an dawi tik hna ah khan a puan aa thleh i vawlei ah a bok ti si cu. Anih zeidah aa saing? A va bawhnak ding le a lung a kehkuainak ding zeidah a sa? Sihmanhsehlaw a mi hna an thahmi hna le a mi hna an dawimi hna a hmuh tik hna khan a lungthin a kekkuai. Amah nih a tuar. Tuchun ni hin u le nau hna, nang le kei teh kan mitka le kan hmaika le kan hmuhnak ah hin vawlei nih a dolh cuahmah mi, vawlei sualnak nih a dolh cuahmah mi kan unau kan hmuh hna tikah hin kan mit kan i chinh sawhsawh ma? Kan hna kan i chet sawhsawh maw? Hnu kan i mer sawhsawh maw? Timi hi tuzan caan hin ruah caan a za cang. Zei ruangah dah kan i ṭhangh khawh lo? Zei ruangah dah kan dam khawh lo? Naite zan ah ka ti, zei ruangah dah zumtu hna nih hin thlarau fa kan hrin khawh lo? Ya Khrihfabu nih hin thlarau fa kan hrin khawh lo. Kum zeizat dah atu ah hin van ti ko u sih law Emmanuel hi kum zeizat dah a kal cang? Thlarau fa zeizat dah hring? Khi a biapi tukmi si. Pathian nih hin Khrihfabu a kan dirhnak le zumtu a kan sernak hi thlarau fa hring ding in dawk a kan a kan ser a kan a kan timi kan si cu. Zei ruangah dah kan hrin khawh lo? Cu tikah cun a ti. Bawipa nih zeitindah a ti tiah cu a cunglei te ah khan Israel mi cu zumh awk tlak loin an um ai. Zeitin zeitintiah Judah phun chung i Zarah fapa Zabdi fapa Karmi fapa Akhan nih pekchanhmi thil cu tlawmpal aa lak i Bawipa thinhunnak cu Israel mi cungah a tlung a ti. A mak taktak. Akhan pakhat nih an hranchaw vialte an lakmi vialte pekchanh dingmi si cu mu. An hranchawn vialte an lakmi chungin khan tlawmpal a fir kan ti lai. Tlawmpal a fir ruangah Bawipa thinhunnak cu Israel mi hna cungah a tlung ti cu. Akhan le chungkhar cungah va tlun ding si ko natein Israel mi hna cungah a tlung. Cu ruangah cun ral an tei kho lo. Anmah tu an rak thi, ral tu nih an dawi hna, an dolh hna, an seh hna, an ei hna. Tuchun ni caan ah hin zumtu u le nau hna, kan nunnak ah hin Bawipa nih hin thluachuahnak kaan pek hna lai a kan ti i thluachuahnak phun zakip a kan pek i kan zumtu nunnak lamthluan ah hin kar kan hlan cuahmah lio caan ah hin kan nunnak ah hin Bawipa duh lo zong le Bawipa lawmh lo zong in kan nunnak hin thil kan thuhmi thil um tawn ruangah hin kan sual rianṭuannak hi kan tei kho tawn lo. Thlarau sual rianṭuannak hi kan tei kho tawn lo. Cucaah cun Jesuh nih zeitindah zultu pawl kha ti hna tiah cun Jesuh nang nih cun khuachia kha na ṭhawl ko hna, khuavang kha na dawi ko hna, sinain kannih nih cun kan tuah kho ve lo an ti cu. Kan kan dawi kho ve lo, kan tuah kho ve lo a ti hna tikah Jesuh nih zeiti hi bantuk thil cu rawl ulhnak le thlacamnak lo in cun tuah khawh si lo caah rawl ulhnak le thlacamnak kha nan tuah hau a ti. Cu nih a duhmi cu mah tak. taksa pum hremnak khi dawh a va hmuhsak duhmi si cu. Cu tikah cun Akhan cungah Akhan nih sualnak a tuah ruangah Israel miphun hna vialte cungah Pathian thinhunnak a tlak bantukin hin nihin ni ah zumtu Pathian fale nangmah le keimah kan daithlan ruangah kan miphun nih luatnak hmu lo nan um kho. Kan miphun nih teinak hmu lo nan um kho. Kan chungkhar khar nih luatnak hmu lo nan um kho. Kan khuatlang nih luatnak an hmu lo nan um kho. Cucaah cun nangmah le keimah ruangah hin kha thil a tun sual si ahcun Bawipa a lung a awi lai lo aw. Joshua sinah fiang tein a cawnpiakmi cu zeitindah ti tiah cun Joshua nih a puan aa thleh i Pathian hmaika a kun tikah a ze maw Bawipa Pathian kannih cu hrawh awk men i Amor mi kut chung i pek awkah zeicahdah hi mi hna cu Jordan tiva ral ah nan kal na kan kalpi Jordan tiva ral i khua rak sak kha na lung kan rak tling kho lo nan rak kan rak tling kho ko selaw mu Jordan rak tan loin rak um u sih law kan rak him ko hnga te Joshua nih. Sinatein kha Jordan ti na kan tanpi ruangah hin nihin ni ah hin ka zawn mi hna vialte thah ding in hin ma na kan hruai tiah Joshua nih Pathian hmaika thla cam. Cu tikah cun Joshua Joshua sinah Pathian nih zeitindah ti tiah cun Bawipa nih a hme pahra ah Bawipa nih Joshua cu a chawnh i tho tuah zeicahdah na bawh ko Israel nih a sual cang sual nawl kan pekmi hna ka biakamnak cu an buar cang pekchanhmi thil cu tlawmpal an i lak an fir i lih an chim i an thil sining sinah an chiah hna cucaah Israel mi nih an ral hna hmaiah an dir kho lo a ti. Nawl kan peknak hna ningin nan nung lo i nanmah duh ning le nan serem ningin nan nung i ka ti ti hlah o ka timi thil nan ti i cu ruangah cun nan ral hna hmaika nan dir kho lo a ti hi aw. Tuchun ni ah hin nang le kei kan ral hi zeidah a si ve? Israel mi hna kha annih cu mithmuh in Pathian nih ral doh ding a pek hna i mithmuh kuttong bakin Pathian nih a rak hruai ve fawn hna. Chun ah minmei in, zan ah mei in, rawl an ṭam caan rawl khuaruah an rak tuan. Nihin ni ah thlarau lei ah Israel a simi nangmah le keimah thlarau fale hna hi nitin kan nunnak lamthluan ah hin kan ral cu zeidah a si ve timi hi tuak a hau. Cu kan ral hna hmaika ah cun kan dir ve khawhnak hnga ding caah tuchun ni caan ah hin kan nunnak ah hin thuhnawhmi kan neih lo a herh. Lungthin thiam te le lungthin dih umnak in Bawipa kan kawh auh le Bawipa rian kan ṭuan hi a rak herh tuknak si haka zawn hin a kan cawnpiak. Tuzan caan ah hin zei kan ti lai hi aa khan cung i thil a ummi le a tuahmi thil hi ka lungthin ah hin kaa fian ning tluk zong hin ka chim kho lo men lai. Sinatein na nunnak cio ah le kan nunnak cio ah Thiang Thlarau nih a thar in fiannak rak kan pe ko seh. Zei ruangah dah aa khan nih a sual ruangah Israel mi hna cungah Pathian thinhunnak a tlun i ral zong an tei khawh lo i Pathian thinhunnak hi zei ruangah dah a tlun hnga timi kha tuak ve law nihin ni zumtu thlarau ah Israel fa a simi hna nangmah le keimah nih zei ruangah dah nitin kan nunnak ah Satan ral do in kar kan hlan lio cuahmah ah hin Satan hi kan tei kho lo i Satan hi kan nunnak ah a lian ngan ṭhan lengmang a lian ngan ṭhan lengmang timi cu kha tein khan nangmah ti khan van i sermon ko Pathian thiang thlarau tu nih na nunnak ah fiahnak in pe ko seh ti kha ka van chim duh. Cu tikah cun a ti tho zokzok tho law pahlei thum ah cun tho law mi zapi kha thianhter hna ti cang Jesuh nih i Pathian nih zei ruangah tiah cun nan sual ka duh lomi thil nan tuah cu ruangah cun na mi vialte hna kha au hna law thianh hna ti. Cu tikah Joshua nih cun miphun vial maw Israel nan nih lak i i a ummi vialte hna rak chuak dih tuah u a ti a phun an phun cio in Benjamin phun Judah phun i Simon phun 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 kan Levi mi ti khan a van au cio dih hna i pakhat nu pakhat in kan chetnak kha tuah hna i cu a tuah hna tikah cun zeidah rak cang tiah cun Akhan te chungkhar khar sin a rak phanh tikah cun hleikua cun khi tikah Joshua nih Akhan sinah cun ka fapa Bawipa Israel Pathian sinah sunparnak pe law amah cu thangṭhat tuah na tuahmi kha ka chim tuah ka sin in thup hlah tiah ti te ka sin in thup hlah na tuahmi kha thil vialte kha phuang ko a ti phungthluk bia chungah cun a sualnak aa phuangmi cu ngaihthiam a si lai ti. Sinain a sualnak kha aa thupmi cungah cun zeiti dantatnak ka chuahter lai ti cu mu. Cucaah cun tuchun ni caan ah hin u le nau hna Bawipa hmaika hin thuh khawh dingmi zeihmanh kan nei lo. Thuh khawh dingmi zeihmanh kan neih lo caah hin Bawipa hmaika ah hin kan di umnak te hin i phuang ko usih law i thianh ko usih ti hi Jesuh Khrih min kan sawm duhmi hna si. Kan minung hawi sinah cun kan i thuhmi um kho men. Kan thuhmi thil um kho men. Akhan zong nih cun a thil fiarmi thil kha a minung Israel mi miphun sinah cun a thuh khawh ko natein Bawipa hmaika cu a thuh khawh lo ruangah Bawipa thinhunnak cu Israel miphun vialte hna sinah a tla dih. Tuchun ni ah hin Bawipa hmaika ah hin kan innchungkhar khar ah kan vale cungah siseh, kan fale cungah siseh, kan u kan nau cungah siseh, kan pawng kan kam ah siseh, kan tuah ding i Bawipa nih a kan timi kan tuah lomi thil zong um kho men aw. Nitin kan nunnak lamthluan ah hin Bawipa nih a kan fialmi thil, a kan chimhmi thil, a biathli kan theih vemi le Baibal kan relnak in kan poh vemi thil tete kan lungthin chungah thil tampi um kho men i tuah lo i kan i thuhmi thil zong um kho men mi si. Tuzan caan ah hin na lungthin dih umnak in Bawipa hmaika ah bungh kha kan sawm duhmi a si. Thuh awk thuh ding zeihmanh um lo tein kan lungthin dih umnak hin Bawipa hmaika ah bung ko hna usih. Bawipa nih kan nunnak chungah hin khuaruahhar in rian a ṭuan dingmi kha hika zawn ah hin fiang tein a kan cawnpiak mi a si. Cu tikah cun a te Akhan cu Akhan nih a thuhmi thil cu a thup ngam ti ma thup ngam ti hlah. Zei ruangah Joshua sinah khan Pathian Thiang Thlarau kha a khat tein a um caah a si. Aa thup ngam ti lo. Tuchun ni caan ah hin na nunnak ka nunnak ah Pathian Thiang Thlarau nih a kan tongh cang i a kan cawlcang cang bia kan ruah cang ahcun thuh khawh dingmi thil um ti lo. Phuan dih a hau. Siamah ramtang kong kan chim ta hna lai. Siamah ramtang khi atu ah Bawipa nih a van cawisan i khi hmun kip ah thawngṭha bia a van chim i ka ka lawm tuk ve kei zong. Bible siang kan kai lio ah hin aw a ngakchiat lio ah khan larnak rak hmu i a rak lar ngai lio khan kan rak ngakchia deuh re ri. Amah nak khan tlawmpal te kumin ka ngakchia deuh siamah ramtang nak khin. Anih khi makha sakat a rak i ven i UPC ah khin a larnak rak chim lio hin kan nih khan rak ngakchia tuk rih i kan rak i pum lo. I Bible sianginn kan rak kai i kum hnihnak kan kai ah hin kum khatnak rak kai ve kan sinah hin. I kum kum khat kum hnih tin ihkhun hi that hnih a si i kum khat kai mi paoh cu a cung an thu an it hna an iter hna. Kum hnihnak le kum thumnak si cang mi cu kan bawi deuh i tang ah kan it. Ka cung te ah hin a it siama ramtang he ka cung te hin a it i makha kha Pathian mi hngalh ciami a si. Pathian mi hngalh ciami a si. I Pathian bia zong zeimawzat a rak chim cangmi si. A nunnak daithlang deuh tein a van um ve. Zeimaw can te. Cu tikah Bible sianginn a van kai. Mah tikah atu ka chim bantuk khan thuhmi kong kha dawh chim ka timhmi si cu mu. Anih darling a va nei rua Bible sianginn ah khan. Darling a va nei rua i a darling pa he khan vi ching ko rua he. Ma a rak tin an rak zarhpini caan paoh ahcun Bible sianginn cu leng lei ah pumhnak caan a kan pek i kan leng cio hna kan i pum i zan lei ah ṭin i makha khan rawl ei i vei si zan ah pumhnak a si tawn. Ma cu ma cu zan khat cu zan ah cun kan i pum hna chapel kan ti maw zan ah kan i pum hna i mah ahcun a hmai ah tette khan duhmi an um cun tu cu tette khannak caan si len ti tette khannak ah van chuak ciammam i tuchun tette ka khang la ti si ko zei ko dah khan hnga te ah tuchun tette ka khang le vai Bawipa hmaika ka palh tuk tu darling ka nei i tuchun kan i chingmi kha Bawipa na duh bak lo atu mi ka zawn bak in hin ka phiat ati tette khannak bak darling pa ca hi phiat bak ko a phuang kan ti la cu Bawipa hmaika ah ka hei chim duhmi cu Bawipa le amah Thiang Thlarau ah khan rem lonak ta va nei i si ko lai a phuang i mucuka zawn chapel kan i pumhnak bak in cun a darling pa ca hi phiat ko pumh dih cun zia zeitin dah si ti ah a rem lo sa kho lo ti ah vai ah ma cu a poi tuk tung te ah se a vai lo te cuticun a um ko. Ka hei chim duhmi cu zeidah si ti ahcun Bawipa hmaika cun zeihmanh thuh awk thuh khawh a ngah lo timi kha si. Tiang tiang kha cu zei kan ti le a hau thang liam lo e mu. Tette khan zong hi kan thiam lo ahcun zeimaw caan ahcun anih caah cun Bawipa hmaika thuh khawhmi a nei lo i lunglawm tein tette khan na tein a rak phiatmi pa ca cun ningzak tuk kha rak si ve cu. Thaizing zong kha lakphak ding ngam ti lo cu, breakfast ei ngam ti lo cu mu, kha dirhmun kha rak si cang i cucaah cun tette khan timi zong cu Bawipa hmaika thuh khawhmi a um lo na tein mi hmai ah chim ding a um i chim lo ding a um i thuh khawhmi um lomi Bawipa hmaika tu khin dah phuan ding si cu, phuan ding a si. Tuzan caan hin na nei ve cu ka nei ve cu. Thuhmi thil kan nei cio cu. Kanmah ah hin mi hmai ah chim awk a ṭha lomi lungretheihnak maw, fahnak maw, harsatnak maw, kanmah ah Thiang Thlarau rianṭuannak dawnkhantu thuhmi thil cu kan nei dih cio. Ka nei lo a timi cu zei a ti tu nai ah Peter chungah biahmai a bawmtu Bible ah ka rel cang kha. A bia cu ka hngalh ko te nangmah le nangmah i hleng hlah a tuah tu a biapi a kan ti cang cu mu James chungah. Cucaah cun ka nei lo na ti cun nangmah le nangmah naa thlen a si ko. Kan nei dih, ka nei ve kei zong. Sinatein thuh awk a ṭha lomi Bawipa hmaika cun ka phuan ve lengmang. Ka phuan ve lengmang ni fatin te. Bawipa cu a phuangmi hna sinah cun ngaihthiamnak a pe khotu Pathian a si. Akhan nih cun a sualnak cu aa thuh ko natein Bawipa hmaika i a phanh taktak tik cun a thup kho ti ma thup kho ti hlah. A thuh khawh ti lo ruangah khan pakulnak ah cun zeitin ti ti cun Akhan nih Joshua cu a leh i biangai tein Bawipa Israel Pathian cungah ka sual cang a ti. Ka sual, mah hihi ka tuahmi cu a si. Hranchaw laknak khan Shinar puan aa dawh ngaimi le ngun sikel 200 le sui tlang khat sikel 50 a ritmi kha ka hmuh hna tikah ka mit a thi tuk i kaa lak hna ti. Cucu kaa lak hna i kan thlam chungah khan ka thuh a ti. Kha mitthit mitthit zong hi sual si cu aw. Cucaah cun tuchun ni caan ah ka chim duhmi cu annih nih cun puan le sui le ngun kha a hmuh hna tikah a mitthi a lak. Nihin ni ah nangmah le keimah cu kha bantukin mi thil va fir in thuhmi kan nei lo lai natein na lungthin chung i na thuhmi thil, na lungthin na khuaruahnak chung i na thuhmi thil nih khan Thiang Thlarau rian ṭuan kho loin a tuahmi thil a um lai. Cawlcang kho lo na kan tuahmi thil a um lai. Cucu i phuan a herh. Bawipa hmaika i cylinder her aa khan cu Bawipa hmaika a rak chuah tikah cun a fir i a thuh ko natein aa cylinder tikah cun a thil sining vialte chim dih hna. A let a hmiauh kan ti lai cu. Oh ka sual, ka sual, ka fir ticun ka tuah a ti. A sualnak vialte cu aa phuang dih. Cu tikah cun aa khan le a chungkhur khar cu kha bantuk i Pathian hmaika i sual a tuahmi cu mei in khangh an hau ti si. An khangh ko hna. Tuchun ni ah hin ka chim duhmi cu nangmah le keimah ah Bawipa Thiang Thlarau lunglawmhter lotu thil kan nunnak chungah tei a herhmi Satan rianṭuannak tei kho loin kan nunnak a kan temṭawmtu thil vialte hna hi Bawipa hmaika hin i phuang ko hna usih law thuhmi nei lo tein hin Bawipa hmaika hin i ap ko hna usih law Bawipa vailamtah ka hram chungah hin chuah dih in um seh law cu kan chuah dihmi thil chungah cun khang dih ko hna usih law kan nunnak hi amah Thiang Thlarau ṭhawnnak tu hin kar hlan ding hi hi Akhan nunnak hmang in hin tuzan caan ah hin thazaang in pek hna ka duhmi a si. Cu tik cu an tuah dih le cangka tein cun a ti. Joshua sinah Pathian bia cu Pathian bia kha zei si Joshua ṭhawng law ralṭha ko na hmaika ka dir zungzal lai a timi a bia kha a let bal lo cu. A dir peng ko cu. Asinain anmah chungin khan mifir mi le mithup mi an um ruangah khan Pathian ṭhawnnak kha cawlcangh khawh lo tu a si. Tuchun ni ah hin ka fadawt na si i ka thisen in kan tlanh cangmi na si i ka tei cangmi vawlei ah hin na nung lai i na tei ve lai a kan ti ko na tein kan tei khawh lonak cu kan nunnak ah temtawntu sual rianṭuannak thil tam tuk kha kan thuh kan nawh peng i kan hmai milh kan nalh peng ruangah a si. Cu vialte hna cu Bawipa hmaika ah hin phuang dih hna usih law kan dawt peng ko a kan titu pa a kan dawtnak kha a cat bal lo. Kan hruai peng ko lai a kan titu pa a kan hruainak kha a cat bal lo. Cu nih cun a thar in hruai hram a kan thok ko lai. Hallelujah. Biachawnh hram a kan thok ko lai. Cu le cangka tein aa khan nih a sualnak aa phuan i an chungkhar khar cu hrem le thah an si le cangka tein an nunnak ah zeidah si tiah cun ai khua kha teinak an hmuh ti si ko. Teinak an hmuh. An tei colh ko hna ti si ko. Cucaah cun tuchun ni caan ah hin kan nunnak ah aa khan bantuk in thuhmi thil kan neih chung paoh cu Bawipa Thiang Thlarau rianṭuannak le thil ti khawhnak hi kanmah ah a lang kho tawn lo i cu thil vialte hna cu naa theih ve kaa theih ve cu kan i theihmi thil vialte hna cu Bawipa hmaika phuang in chim in kan thuhmi thil vialte cu samh dih usih law hlaw usih law kal hna usih law a zungzal in na sinah ka um lai i kaan ṭhawnter lai titu Pathian kha kan nunnak lamthluan ah a kan hruai ṭhantu Pathian a si ko lai. A kan tluantertu Pathian a si ko lai ti kha tuzan caan ah hin ka zawn ah hin Joshua chung i ah khan hmangin hin thazaang van in pek hna ka duhmi a si. Cucaah cun Peter chungah kan hmuh cang bantuk in khan kei cu ka thian caah nan nih zong nan thian ve ding a si. Nan hruh lio i nan thil timi bantuk kha ti ti lo in kha thil vialte hna kha cu nan nun ziaza vialte hna kha cu kaltak dih ko hna u law ahodah nan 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 Pathian duhning tu khan nung ko u a kan ti bantukin khan Pathian duhning i kan nun khawh nakhnga ding caah kanmah kan nunnak ah kan a kan ṭemṭawntu kan i retmi thil ka ti lai cu maw aa khan nih cun a duh tukmi a mit thit tukmi thil kha dawh aa ret cu a fiar cu. Cu bantukin nihin ni ah nangmah zong nih na tlaihchan tukmi thil, na duh tukmi thil, Bawipa lamkar hlannak ding caah aan khit awt tuk tukmi thil kha Bawipa min tein phoih le Bawipa hmaika phuan i chah i hrawh na timh paoh a si ahcun Bawipa nih na nunnak lamthluan ah hin na ruah phak lo tiangin teinak Bawipa nih aan pek ko lai timi te kha thazaang pek kan duhmi hna a si. Cucaah cun kan nunnak lamthluan ah hin Bawipa hi a kan hruaitu ka chim cang bantuk khan thlarau zongah nunnak a kan pe i taksa zongah hnianghnar tein vawlei thluachuah vialte zong hi rel ding in a kan duhmi kan si caah hin cu kan rel ve khawh nakhnga ding ca le teitu kan si ve khawh nakhnga ding caah cun Bawipa hmaika hin kan nunnak zeizong vialte di umnak hin bung in Bawipa nangmah rak ka bawm ko tiin a au kho pengmi kan si khawh nakhnga ding ca he a rak biapi tuk ti kha tuzan caan ah chim ka duh. Cucaah cun Pathian fa kan si cang hnu le Pathian he kan i pehtlaih cang hnu ahcun nun thianhlim ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Cucaah cun kan tuah tawnmi thil, kan ti tawnmi thil, kan duh tawnmi thil vialte hna kha Pathian min in kan kaltak kha rak herh tukmi si. Cucaah cun nihin ni caan ah hin Jesuh Khrih dawtnak kan thei ko kan ti i kan din tawnmi zu kan din ṭhan lengmang ahcun a dawtnak kan theihnak kha a lakka ah hmual kan neihter tawn lo. Cu bantuk in sahdah kan hmawm peng ko a si ahcun, kuak kan zuk peng ko a si ahcun, li kan chim peng ko a si ahcun, kan thin a hun kan ing a puan peng ko a si ahcun, kan rak tuah tawnmi thil vialte hna kan tuah peng ko a si ahcun nihin ni ah hin Pathian bia cu ka thei kan timi hi kanmah le kanmah kan i hlen a si ko ti kha Jeim nih a kan cawnpiak bantuk kan i hlen tu rak si kan theih rak si lo khakha zei kan ti lai kan hei ngeih ve sawsawh le kan va ti ve sawsawh tu a rak si i kanmah kan nunnak taktak ah rian rak ṭuan lo tu rak si. Cucaah cun Pathian bia cu kan theih ko a si ahcun kan tuahnak zong nih a langh ve khawh kha a rak biapi tukmi a si. Tuzan caan ah hin zeitluk hmanh in hin Pathian thawngṭha bia thei ning law, zeitluk hmanh in Pathian aw thei ning law, inn chung ah ṭhu peng ning law zeidah san a tlai? Tlai lo cu. Ka theihmi bia vialte cu ka tuahsernak in ka langhter a herh. I nai kan crusade i kei cu thazaang kaa lak tuk ve mi kan crusade i a donghnak bik ah kan crusade i thazaang kaa lak tuk mi zarhpini zing i thawngṭha chimtu pa i a chimmi kha chun khan cawnnak tlawmpal ka cawng zan ah kan i pum i a bia lak vialte i thazaang kaa lak bik mi cu zeidah ti tiah cun Pathian mi fale hna nih cun a ti kan chim bantuk tein kan tuah khawh nakhnga ding ca kan i zuam a herh timi te kha thazaang kaa lak tuk. Zei ruangah tiah cun a bia kha atu Jeim nih a chimmi kha si cu a bia kha kan ngaih i kan theih lawng si loin kan tuahnak zong khan a langh a herh a ti cu mu. Cucaah cun Pathian bia hi kan chim lawng zong si lo, kan ngaih i kan theih lawng zong si lo i kan tuah ve khawh nakhnga ding ca hin Thiang Thlarau bawmh hal i tuah zong kha i zuam bak hi hau. I zuam bak hau. Kan taksa sinak hrimhrim zong hin i zuam a hau. Cucaah cun zeiti Jeim chung thotho ah zumhnak cu tuahsernak lo in cun a thi ti cu. Cucaah cun zumhnak kan neihmi hi kan tuahser lonak cun a thi. Tuzan caan hin ECBC Khrihfabu hi ka dawt tuk, thlarau tlau zawn ruahnak ka nei tuk ka ti ko na tein ka ṭuannak le ka tuahnak le a langh lo a si ahcun makha pakpalawng a si zeihmanh si lo. Cun mi pakhat zong hi kaan dawt tuk, kaan dawt tuk ka ti i ka dawtnak kha ka langhter a hau. Zei in dah ka dawt khawh, ka dawt khawhnak kha ka langhter a hau. Kha lo ahcun pakpalawng a si ti Baibal nih a kan cawnpiakmi si. Cucaah cun nihin ni ah hin Pathian kan zumhnak, Pathian kan theihnak, Thiang Thlarau a kan umpinak kha kan tinco le cangka te khan kan tuah kan sernak ah hin a langh ve hrimhrim hi a rak herh ko timi kha Baibal nih a kan cawnpiak duhmi a si i tuahsernak in kan langh lo tikah khan a thimi zumhnak ah rak cang tawn ti zong kha tuzan caan ah khan van chim ka duh. Cucaah cun kan theihmi kan ngeihmi thil vialte hna hi kan nunnak lamthluan ah thianhlimnak lei zong in siseh, zumhṭhawnnak lei zong in siseh, thazaang a kan petu a si khawh nakhnga kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.